Imdukal, timdukal, azul merra fell-awen. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen, s wudem nniḍen, s wudem ajdid. Abrid n leslak d tadwilt i yellan yakan, atan tuɣal-d ɣer ɣur-wen s inebgawen d ijdiden. Ihi, ɣas akken abrid ɣezzif yerna iḍul, lameɛna wi ddan ɣef tidet yessaweḍ. Arezqi akk d Kamal, ɛeslama-nwen ula d kenwi. Arezqi, awal n tazwara. Awal n tazwara, bɣiɣ d'abord ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, ad t-cekkreɣ imi ɣ-d-issawel akka s ijmaɛ, wakken ad nemmeslay ɣef yisem-is. S tidet, tikkelt tamezwarut mi d-issawel akka gma-tneɣ, nniɣ-as, win meḥsub yestkelfen s lecɣal-agi, nniɣ-as: "A gma, ur zmireɣ ara, xaṭer ur wjideɣ ara. Aṭas n leḥwayeǧ i mazal i ilaqen ad xedmeɣ akkagi." Mi yenna-yi-d: "Est-ce que twejdeḍ kečč asmi ad d-yuɣal Sidna Ɛisa?" Yenna-yi-d: "Ma twejdeḍ ad tedduḍ akked-s, neɣ ad s-tiniḍ werɛad wjideɣ?" Dɣa d ayen i yi-nnulen, nniɣ-as: "Ihi, ma ad k-d-iniɣ wejdeɣ. Imi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ i hedṛeɣ, ɣef Sidi Ṛebbi, wejdeɣ. Qebleɣ akka ad d-aseɣ, u t-ḥemdeɣ, ad t-cekkreɣ imi d-ifka taswiɛt am tagi, i wakken ad ferqeɣ imeslayen-agi i wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid i ɣ-d-isellen akkagi, i ɣ-d-ittwalin. Ferḥeɣ s wayagi aṭas, aṭas." Amin, d awal igerrzen, d ayen yeɛni yesɛan azal meqqren. Kamal, awal ɣur-k. Nekk s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ass-agi ar dagini. Ayɣer? Axaṭer zik lliɣ di ṭṭlam, ur ssineɣ ara tafat. Ass-agini, usiɣ-d ar dagi bac ad d-fkeɣ cchada-inu d akken Sidi Ṛebbi d acu i yexdem di tudert-iw. Axaṭer zik lliɣ di ṭṭlam, zik lliɣ ur ssineɣ ara tafat. Imi ad d-iniɣ tafat, ad d-iniɣ anta tafat? Tafat, tafat n Lmasiḥ. Ihi ass-agini, tafat-agi attan deg-i. Ass-agi bɣiɣ ad tt-ferqeɣ akk i wid neɣ tid i ɣ-d-ismeḥsisen. Ɣef wayagini, Karim a gma, usiɣ-d s lferḥ ass-agini. Asmi imi d-tessawḍeḍ tenniḍ-d akka melmi ad d-taseḍ ar dagi, amen-iyi ar d-usiɣ s lferḥ d ameqqran. Yeɛni tferḥeḍ imi telliḍ dagi, d kečč neɣ d Arezqi, ɛeslama-nwen, nessaram widak i ɣ-d-yettmuqulen, yeɛni ula d nutni ad ferḥen yid-neɣ, ad sɛeddin lewqat igerrzen yid-neɣ, xaṭer awufan ad nettemsefayed, akken i qqaren. Donc, kenwi ad d-tesfaydem, nekkni daɣen ad nesfayed seg-wen, imi dima ilaq tira, ilaq ad ɣ-d-tarum, ilaq ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n tilifun, i wakken ad neqqim akka en contact, ad nili, ad tili lɛalaqa gar-aneɣ, yeɛni. Ihi, nebɣa ad nemmeslayet surtout ɣef wayen yeɛnan lɛalaqat. Ha? Qqaren-as s tefransist les relations. Tikli n wemdan akked wiyaḍ. Di tmetti, di la société, deg wanda yettɛic, di taddart, di temdint, deg quartier, deg uxxam, neɣ ladɣa, surtout, lɛalaqa n wemdan akked Sidi Ṛebbi i t-id-ixelqen. Yeɛni, ass-agi ad nebdut ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa n wemdan akka, lɛalaqa-nneɣ, lɛalaqa-inek, lɛalaqa-nwen akked Sidi Ṛebbi. Arezqi, awal ɣur-k. S tidet, a gma Karim, lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi d ayen igerrzen maḍi maḍi. Nekkini zik, di ddyana-iw tamezwarut, ɣileɣ ssneɣ Sidi Ṛebbi. Ɣileɣ ssneɣ Sidi Ṛebbi, ttuggadeɣ-t, ttewḥaceɣ-t, mi ad iniɣ, mačči kan d tugdi-nni akken tettaggadeɣ tura, mi zik ttuggadeɣ s tugdi nniḍen s lweḥc. Yessexlaɛ-iyi cwiya. Xeddmeɣ leḥwayeǧ n diri mebla ma faqeɣ, mi tikwal daɣen xeddmeɣ leḥwayeǧ yelhan, i wakken kan ad ɛeǧbeɣ i Sidi Ṛebbi, i wakken, ma akken ad d-tiniḍ, ad xellṣeɣ Sidi Ṛebbi, ad xellṣeɣ ɣef lecɣal-iw n diri, Sidi Ṛebbi s wayen yelhan. Donc, bon, akka ɣ-sḥefḍen akka di ddyana, si zik qqaren-d Ṛebbi, Ṛebbi, Ṛebbi. Ssneɣ-t akken s wudem nniḍen. Mi ma bɣiɣ ad xedmeɣ ccɣel-iw, xeddmeɣ-t mebla akk ma mmektaɣ-d Sidi Ṛebbi-agi. Ba, leḥḥuɣ akkenni cwiya cwiya, axaṭer d ayen kan i ssneɣ, d ayen i yi-d-werran, ama di lakul, ama di berra akka di taddart, neɣ deg uxxam-nneɣ, akkenni. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, nniɣ-as: "Sidi Ṛebbi, nekkini bɣiɣ ad k-issineɣ." Nniɣ-as, axaṭer mi ttwaliɣ ayen akk d-ixleq, akk idurar, igenwan, lebḥur, ttjur, iɛǧeb-iyi, nniɣ-as: "Sidi Ṛebbi, ilaq ad k-issineɣ, amek akka txelqeḍ-d akk lecɣal-agi, nekkini ur ẓriɣ ara d amek i t-tgiḍ." A Sidi Ṛebbi, ini-ak ihi, yak mla ma tebɣiḍ ad yi-tissineḍ, aql-i daki. Iḥewwes-d fell-i, s tidet, yeɛni, d netta i d-iḥewwsen fell-i, mačči nekk i iḥewwsen fell-as, iga-d kan axemmim-agi deg wul-iw. Nudaɣ fell-as, wass-agi ufiɣ-t. Amin. Ufiɣ-t. Amin. Kamal, bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ kan yiwet n lḥaǧa. Yeɛni, imi ameslay ɣef Sidi Ṛebbi, ameslay ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, yeɛni yesɛa azal meqqer. Tẓalleḍ akka ciṭuḥ, yeɛni, wakken Sidi Ṛebbi ad irnu ad ɣ-d-yefk, yeɛni, lefhama, wakken ad t-nefhem s waṭas. Tura? Amin, tura. Sidi Ṛebbi ɛzizen, kečč i yellan d Ṛebbi n tidet, kečč i yellan d Illu n dima. Sidi Ṛebbi, ssutureɣ-k-in ass-agi ad tesserseḍ tazmert-inek fell-aneɣ, ɣef nekki, ɣef gma Karim akked gma Arezqi, a Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer ulac amdan i izemren ad d-yini ssneɣ Sidi Ṛebbi, ma d agella ur yessin ara Sidna Ɛisa. Ihi, a Sidi Ṛebbi, kečč i d-iceggɛen Ṛṛuḥ Iqedsen-inek ɣer lqaɛa, abeɛda i wid yumnen s yisem n Lmasiḥ, tefkiḍ-asen-d Ṛṛuḥ Iqedsen-inek, bac akken ad ten-tettɛawaneḍ ad beccren awal-ik, bac akken ad xebbren wid i yellan di ṭṭlam, wid i yellan ur numin ara s Lmasiḥ, wa d-inin d akken Lmasiḥ d amsellek. Sidi Ṛebbi, hḍer-d deg imawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d imeslayen i ilaqen, a Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin, a Sidi Ṛebbi ameqqran. Amin. Neḥṣa d akken nesɛa aṭas n yimdukal i d aɣ-d-yettarun, d wid akk i d-yettɣiman akka yid-neɣ, neɣ wid i ɣ-d-yessawalen s ttawil n tilifun. Ad fkeɣ kan sslam d ameqqran i Dda Muḥend si Lezzayer tamaneɣt, Lezzayer lɛaṣima. Netta yeɛqel iman-is. I d aɣ-d-yennan, yenna-yak, seg wasmi i ken-ttabaɛeɣ, seg wasmi i ken-ssneɣ, uɣaleɣ d win mecṭuḥen, uɣaleɣ jeune, akken i t-id-yenna deg wawal-is, ɣas akken meqqreɣ di leɛmer, lameɛna ttḥussuɣ iman-iw d ilemẓi am kunwi, axaṭer fessus, yuɣal d afessas. Dda Muḥend, ad k-nini azul fell-ak, sslam d ameqqran fell-ak, ladɣa imi i yebda yettidir akka di tudert-is kra n ubeddel, kra n lmuɛǧizat, imi iwala tazmert n Sidi Ṛebbi, iwala Sidi Ṛebbi yeggar-d afus-is di tudert-is, yerna yebɣa akka tura yettnadi tamezgida neɣ legliz anda ara iruḥ ad yissin imasiḥiyen nniḍen. Ad d-uɣaleɣ alma d Arezqi. La relation-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, yella wayen iɛeddan, yella wayen yellan n tura, akk yella wayen i d-iteddun daɣenni. Amek i ilaq ad tili la relation n Sidi Ṛebbi akked umdan, gar umdan akked Sidi Ṛebbi? Kif d-nniɣ akka di tazwara, ahat ur d-kfiɣ ara awal-iw, mačči d lḥaǧa ad tekfuḍ deg yiwen ubrid, neɣ di dqiqa, neɣ di snat, même di ssaɛa, deg wass. Cwiya, cwiya, nettissin Sidi Ṛebbi, nettaẓ ar ɣur-s, nettissin-it akteṛ. Nekk nniɣ-ak-d zik, selleɣ s Sidi Ṛebbi, finalement. Ass n wass-agi, mi umneɣ s Sidi Ṛebbi n tidet, découvriɣ-t-id, ssneɣ-t, ufiɣ belli zik, ayen iɛeddan, selleɣ kan yis. Am akken ad tesleḍ akka s walbeɛḍ akka mechuren, tesleḍ yis, uma aseggas ad tissineḍ akka qbala, thedreḍ yid-s d lḥaǧa nniḍen. Akken i ssneɣ ass-agi Sidi Ṛebbi, axaṭer yefka-d ttawil i swayes i zemreɣ ad qerbeɣ ɣer ɣur-s. Wagi, wid yeẓran neɣ wid ur yeẓrin ara, ad sen-t-id-iniɣ belli d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer bla Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi. U ilaq ad yili liman aussi, axaṭer qqar-ak win yumnen illa Sidi Ṛebbi, ad yamen s liman. Donc, ass-agi, ma hedreɣ akked Sidi Ṛebbi, heddreɣ-as am akken ay d-isell, axaṭer ẓriɣ ay d-isell, akken i d-ifka imeẓẓaɣ i nekk ad sleɣ, yezmer ay d-isell. Yettwali-yi-d, ihedder-iyi-d akken i heddreɣ akka nekkini, akken zemreɣ ad s-hedreɣ, netta daɣen aussi yezmer ay d-ihder. Ayagi akk yettekk-d, yettɛedday-d s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D netta, am akken ad d-iniɣ, d tiqenṭert i yessawaḍen ar Sidi Ṛebbi, ttemliliɣ yid-s, heddreɣ akked-s, ihedder-iyi-d. U ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-iw, akked tudert imawlan-iw neɣ n warraw-iw d tmeṭṭut-iw, d lḥaǧa i zemreɣ vraiment, mačči d akka i d-nniɣ akka, mačči d ayen ad d-ḥkuɣ deg yiwwas, meɛna ad ɛerḍeɣ akka i tedwilin akka d-iteddun neɣ deg wass-agi, akken ad d-awiɣ cwiṭ cwiṭ, alamma ɛerḍeɣ ad d-sfehmeɣ i wid i d-ismeḥsisen d-yettwalin d acu d Sidi Ṛebbi, d acu d timlilit akked Sidi Ṛebbi, neɣ d tadukli akked Sidi Ṛebbi. Akka. Tella la croyance, tella la foi. Tfehmeḍ-iyi-d? Yella liman, tella tmussni personnelle n Sidi Ṛebbi. Dɣa ma tzemreḍ ad d-tawiḍ ameslay ɣef wayagi, a Kamal? D tidet, aṭas i k-yeqqaren ass-agi, même di ddiyanat, ad d-qqaren belli nessen Sidi Ṛebbi. Meɛna tella lḥaǧa, aṭas i d-yeqqaren daɣen numen s Sidi Ṛebbi. Mi tella lḥaǧa, ilaq ad nẓer belli d akken cciṭan s yiman-is yeẓra yella Sidi Ṛebbi, mačči kan yeẓra, lmeɛna yettergigi zdat-s. Donc, twalaḍ, même cciṭan, ass-agi, win ad d-yinin Sidi Ṛebbi, nekk ur yi-yessewham ara. Lameɛna, bac ad yissin yiwen Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, asmi d-yusa ar ddunit, yenna-d, d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Sidna Ɛisa ur d-yenni ara, d nekk i d abrid gar iberdan. Sidna Ɛisa ur d-yenni ara, d nekk i d tidet gar tiyiḍ. Ihi, ass-agi-nni, win yebɣan ad yissin Sidi Ṛebbi, ilaq ad iɛeddi deg ubrid n Sidna Ɛisa. Ayɣer? Laxaṭer ass-agi mkul yiwen amek i yettwali Sidi Ṛebbi. Mkul yiwen d acu, amek i d as-d-yehder. Amek, c'est-à-dire, amek i yumnen zeɛma yehder-asen-d Sidi Ṛebbi. Nekni s imasiḥiyen, nekk i yellan d amasiḥi, umneɣ belli Sidi Ṛebbi ihder-id s Sidna Ɛisa. I diɣen, ma d agel d-uɣaleɣ ama d asteqsi-inek, ulac. Bnadem ur yezmir ad yesɛu la relation akked Sidi Ṛebbi, ma d agla ur yessin ara Sidna Ɛisa. Nekkini zik-nni, ur ssineɣ ara akk Sidi Ṛebbi. Ziɣ ɛuddeɣ, qqareɣ Sidi Ṛebbi atan deg igenni i yella, nekkini aql-i di lqaɛa. Ma d agla sɛiɣ problème, d nekk ara t-yerreglin, Sidi Ṛebbi ur t-ssineɣ ara, ça veut dire yewweḍ-id yiwen. T-nnaleɣ, iḥerrek-d afus-is, nekk ad ḥerrkeɣ sin ifassen fell-as, nekk i ssneɣ Sidi Ṛebbi. Lameɛna, ass-agi-nni, asmi d-mmugreɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yessen-iyi-d abrid n tidet. Axaṭer ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Win yebɣan ad d-yaɣ akilu n weksum, ad iruḥ s abucri. Akkagi neɣ xaṭi? Win yebɣan ad d-yaɣ astilu, ad iruḥ ar win yeznuzun istiluyen bac ad as-d-izenz astilu. Diɣ netta ass-agi-nni, win yebɣan tidet, ad iruḥ ar Sidna Ɛisa. Ayɣer? Xaṭer Sidna Ɛisa yenna-d, d nekk i d tidet. Ur d-yenni ara nekk i d tidet gar tiyiḍ. Lmeɛna-s Sidna Ɛisa i d-yewwin tidet n Sidi Ṛebbi. Donc, win yebɣan ad yissin Sidi Ṛebbi, ilaq ad iɛeddi di tewwurt. Tawwurt-agi d tawwurt n Sidna Ɛisa. Ansi akk zemreɣ ad d-iniɣ, ansi i d-yekka akk wannect-agi-nni? Annect-agi-nni, lɛebd ass-agi-nni, imi ur yessin ara Sidi Ṛebbi, nniɣ-t-id, yettḥewwis, llan wid yettḥewwisen i tissin s ddyanat, annect-agi lukan ad t-nḥewwes, ad t-naf di Tira Iqedsen, amek i d-yura. Zemreɣ ad d-ɣreɣ yiwet, ma tebɣiḍ, kan akkagi d taseddart. Ma tebɣiḍ. Ad d-iqqar, tameṭṭut twala belli ttejra-nni telha i wučči, teɛǧeb i tmuɣli, yerna d tin izemren ad d-tefk tamusni. Tekkes-d si lfakya-s, tečča, yerna tefka i wergaz-is yellan yid-s, yečča. Ad nwali ansi i d-ikka beṭṭu gar Sidi Ṛebbi d umdan. Sidi Ṛebbi zik, asmi i yella Sidi Ṛebbi d umdan di tebḥirt n Ɛiden, yella ihedder yid-sen, lɛilaqa tella neɣ la relation tella gar umdan d Sidi Ṛebbi. Uqbel ddnub. Uqbel ad yedneb Adem. Uqbel ad yedneb Adem. D acu d-yeḍran? Sidi Ṛebbi yenna-yasen ad teččem akk di ttejra i yellan akka di tebḥirt n Ɛiden, ar ttejra-yinna i d-yettaken tamusni n wayen yelhan d wayen n diri, yenna-yas ur tettettem ara. Ad nwali dagi tameṭṭut, iɣurr-itt cciṭan, yusa-d cciṭan s ṣṣifa n wezrem, yefka-yas tečča, akkagini. Ihi, dinna, la relation neɣ lɛilaqa i yellan gar umdan d Sidi Ṛebbi terreẓ. Imir imdanen kecmen akk di twaɣit, mkul yiwen ixeddem acu s-yehwan, i yelliɣ nekkini, mkul yiwen yeṭṭafar tidet i s-yehwan, mkul yiwen yeṭṭafar ddiyana i s-yehwan, mkul yiwen amek i d-ixeyyel Sidi Ṛebbi. Asmi d-yusa Sidna Ɛisa ar ddunit, asmi ṣelben Sidna Ɛisa seg udrar n Gulguṭa, asmi wten Sidna Ɛisa ɣef yimesmaren, ass-nni i d-yerra, justement, lɛilaqa gar umdan d Sidi Ṛebbi. Ayɣer? Alaxaṭer ilaq ad nẓer belli ddnub yettwaɛfa s idammen. Adem yedneb, Adem yeffeɣ i Sidi Ṛebbi, lɛiqab n Sidi Ṛebbi yers-d fell-as. Ihi, zemreɣ ad d-iniɣ tella teɛdawit gar umdan d Sidi Ṛebbi. Akkagini. Asmi d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yerẓa taɛdawit-nni i yellan gar umdan d Sidi Ṛebbi. Donc, yerra la relation-nni. Ayɣer? Axaṭer ass-agi amdan, nekkini mi qqaren Kamal Ǧennadi n taddart n Yiɣrayen, ass-agi-nni sɛiɣ la relation d Sidi Ṛebbi. Zemreɣ ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, mačči s lḥeqq i d-ikkan deg-i, lxaṭer d amednub i lliɣ, lameɛna yeɛfa-yi ddnubat-iw s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi-nni zemreɣ ad qerrbeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, ayɣer? Lxaṭer d aḥeqqi i lliɣ. Amek i lliɣ d aḥeqqi? Lxaṭer Sidna Ɛisa yeɛfa-yi ddnubat-iw. Ass-agi-nni ma qerrbeɣ ɣer zdat Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ad yi-d-iwali d aḥeqqi. Ayɣer? Xaṭer idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-i i llan. Twalaḍ acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ? Donc, ass-agi, win yebɣan ad yesɛu la relation d Sidi Ṛebbi, ḥaca s yisem n Sidna Ɛisa. Amin. Yeɛni, isem-is la relation-agi akked Sidi Ṛebbi, neɣ tamusni n tidet n Sidi Ṛebbi, neɣ la relation intime surtout, hein, akked Sidi Ṛebbi, d ayen yeɛni i yebɣa Ṛebbi s timmad-is ad tili akked yid-neɣ, imi d arraw-is i nella. Kečči, ay Arezqi, tḥulfaḍ belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi i telliḍ deg wasmi tessneḍ Sidna Ɛisa? Amin. Degmi i d-usiɣ ass-agi i wakken ad hedreɣ ɣef yisem-is, axaṭer d baba, mačči d aberrani. Zik ssneɣ-t d Ṛebbi d aberrani, neɣ yettselleɣ i yis, ur t-ssineɣ ara. D Ṛebbi, ur ẓriɣ ara même pas d acu-t exactement, ma d taɣawsa, neɣ d iṭij, neɣ d igenni, neɣ, mais ass-agi ufiɣ-t-id d ababat. Bon, ma uɣaleɣ-d la relation akka, atan gma Kamal ur d-yeǧǧi ara acu ad d-nini, qrib d-yeḥki kullec deg yiwet tikkelt. Mais bɣiɣ kan ad s-d-iniɣ belli s tidet wufqeɣ-k aṭas, aṭas, axaṭer tira iqedsen i d-ihedṛen ɣef wayagi. Tikkelt tamezwarut, amek amdan illa yeddukel akked Sidi Ṛebbi, tella la relation gar Adem akked Sidi Ṛebbi. Lameɛna d anwa i d-yewwin beṭṭu, mačči d Sidi Ṛebbi s yiman-is, lameɛna d Adem. Axaṭer d acu i yexdem Adem? Iɛuṣa awal n Sidi Ṛebbi. Meɛna bɣiɣ ad k-d-gezmeɣ awal, d Adem i iɛuṣan Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yebɣa ad tkemmel lɛilaqa gar-as. Nniɣ-ak d Adem s yiman-is i d ssebba n beṭṭu gar-as d Sidi Ṛebbi. Mačči d Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d akk lxirat, yenna-yas ečč syaki, ečč syaki, ečč syaki, y a pas de problème. Qqim-d kan ttejra-nni n tlemmast, yenna-yas taki n tmusni n wayen yelhan akked wayen n diri. Yenna-yas ma teččiḍ seg-s, ahat ad temmteḍ. Ur yebɣi ara ad iḥettem fell-as, yezmer ad s-iṭṭef ifassen, yezmer ad t-iprotiji Sidi Ṛebbi i wakken ur yettett ara seg-s, mais yebɣa kan ad t-id-testi, ad t-ijerreb, est-ce que ad yaɣ awal-is neɣ ala. Mbeɛd iɣurr-it cciṭan, iɣurr tameṭṭut-is, tameṭṭut-is tɣurr-it, kan akkenni, dɣa yewwi-d beṭṭu. I lukan i s-iḍlib ssmaḥ ass-nni, ahat ass-agi ad neddukel toujours akked Sidi Ṛebbi, ur nettḥewwis ara i wakken ad nuɣal ad nemlili yid-s, axaṭer ad tdum la relation-nni. Imi netta yenna-yas Sidi Ṛebbi, han teččiḍ ttejra-nni, d tameṭṭut-nni i d-tefkiḍ, wa isbabba dafa, dɣa Sidi Ṛebbi iḍerq-it-id si lǧennet, ass-agi nuɣal nefreq akked-s, axaṭer seg-s i d-nectel. Nuɣal s ayen nniḍen. Yella lxuf, tella leḥmala. Ma yili ad k-aɣeɣ awal, parce que ggadeɣ-k. Neɣ ad k-aɣeɣ awal, xaṭer tella la confiance gar-aneɣ, neɣ tella leḥmala, donc ad xedmeɣ ayen akken d-tenniḍ, parce que ḥemmleɣ-k, qudreɣ-k, xedmeɣ ayen akken d-tenniḍ. Est-ce que twalam lxilaf deg wannect-agi? D tidet. Ad k-d-nini, lxilaf yella, lxilaf d ameqqran, mačči d lxilaf kan amecṭuḥ. Zik, aṭas ass-agi-nni, wid i yeṭṭafaren ddyanat ttruḥen ad ẓallen Sidi Ṛebbi, mačči ɛla xaṭer ḥemmlen-t, ɛla xaṭer bɣan kan amek ad d-niniḍ, ad d-rebḥen s lfayda n Sidi Ṛebbi. Tfehmeḍ? Donc, s ṭṭmeɛ, bɣan ad d-iniḍ. D ṭṭmeɛ. D ṭṭmeɛ, sagi ttruḥen, lɣaci bɣan ad asen-d-fken lbarakat. Amzun akken yiwen yebɣa ad iruḥ ar supermarché, ad iruḥ ar ssuq, donc ma ad yaf amɛellem n ssuq-nni dinna, ad s-yini, lɛeslama-k ay amɛellem, tfehmeḍ, ad as-yesqizzeb bac ad d-yawi lfayda-s. Lameɛna Sidi Ṛebbi mačči d tagi i yebɣa. Sidi Ṛebbi mačči kan d lefɛayel-nneɣ i yebɣa, Sidi Ṛebbi yebɣa d ulawen-nneɣ i yebɣa. Ihi, ass-agi amdan bac ad iqerreb ar zdat Sidi Ṛebbi, ilaq ad ilal, ilaq ad yesɛu talalit tajdidt. Ilaq ad ilal di ṛṛuḥ. Ɛla xaṭer ma d agla ad neɛbed akka Sidi Ṛebbi s ddin, ddin ur yettsellik ara. Akka. Adem amenzu yewwi-d lfiraq gar wemdan akked Ṛebbi. Sidna Ɛisa, am akken i s-tsemma la Bible, awal n Ṛebbi, Adem wis sin. Akka, donc, d acu i yebɣa ad d-yini, yeɛni, Adem wis sin, yeɛni, acu yebɣa ad d-yini s wannect-a, acu d-yewwi Sidna Ɛisa i l'humanité, i yimdanen? Amenzu yefreq-d, yewwi-d lmeɛṣiya, yewwi-d ddnub i iferqen amdan akked Ṛebbi. Sidna Ɛisa yusa-d i wakken, pour, à mon avis, pour rétablir, ziɣ ara ma yella. Bien sûr. Waki, en tout cas, d waki d le plan de Dieu. Waki, Sidi Ṛebbi, d ttawil i d-ihegga, nniɣ-ak-d, i wakken ad d-yerr lɛalaqa-is gar-as d umdan. Nehḍer tikkelt tamezwarut fell-as, ihegga-d yiwen n ttawil, d anwa-t? D Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d mmi-s ɛzizen i d-yefka s yiman-is, i wakken d netta ay yessemṣalaḥen amdan d Sidi Ṛebbi ameqqran, Baba-tneɣ, win iwumi neqqar ass-agi Baba-tneɣ n yigenwan. Amek? Bon, Adem tikkelt tamezwarut mi t-id-ixleq Sidi Ṛebbi, ixleq-it-id seg wakal. Donc, ixleq-it-id, yefka-yas, isuḍ-as ṛṛuḥ n tudert, yettɛici, ihedder, netta i isemman akk i lmal, isemma akk i wayen akk ttwalint wallen-is. Yefka Sidi Ṛebbi, yeɛni, tazmert i wakken ad ixdem ayagi. Asmi yeɛṣa Sidi Ṛebbi, donc, imsefraq akid-s, issufeɣ-it-id Sidi Ṛebbi si lǧennet, iṛuḥ-d yettmenṭar anda yella ddnub, axaṭer yedneb. Dina nekkini ɣef leḥsab n wayen akka selleɣ kan ɣef wayen umneɣ akka deg yiman-iw, yiwwas si Adem imṣalaḥ yis Sidi Ṛebbi. D acu i yexdem? Izla yiwen n lmal, akka yiwen uɣersiw, yefka idammen-nni d asfel, i wakken Sidi Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ccɣel am wakken ixelleṣ ddnub-nni-ines s usfel-nni, s le geste-nni de la foi, s liman i yexdem ayagi, iṣṣer lɛib-is, iṣṣer ɛeryan-is. Yelḥa, lameɛna mazal-it kan ddnub-nni yella di ddunit. Meɛna asmi Sidi Ṛebbi, di leḥmala-is meqqren, yeẓra amdan toujours yettkemmil di lexṣara-is, yettkemmil di ddnub-ines, ur yuɣal ara ar deffir, meḥsub ur imḥa ara akk ddnub-is yiwet tikkelt kan. Sidi Ṛebbi s yiman-is yefka-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wakken ad yili d ttawil-agi wis sin-agi, d Adem wis sin-agi, tikkelt-agi yeslul-it-id s ṛṛuḥ. Mačči seg wakal i t-id-iddem, xaṭer akal yuɣal yettwanal, yenɛel-it Sidi Ṛebbi, d'ailleurs yuɣal yettmuddu-d isennanen, alors zik yettmuddu-d kan lfakya lɛali et tout, yuɣal yettmuddu-d isennanen, yettmuddu-d ayen n diri irkelli. Sidi Ṛebbi yuɣal iqsed-d, yefka-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ s ṛṛuḥ, ṛṛuḥ-is i yerra di tɛebbuḍt n Meryem, taqeddact-is, i wakken ad d-ilal, ad iɛic gar-aneɣ, ad ilḥu am nekni, ad yečč am nekni, ad illaẓ am nekni, yeɛteb am nekni, akka nettɛici akka. Yefka aussi tudert-is fell-aneɣ i wakken ad ixelleṣ ɣef ddnub-nneɣ nekni, bac akken kan ad nuɣal ar lɛalaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi ameɛzuz, i wakken ad nuɣal ar ɣur-s, ad nili d baba-tneɣ, ad yili netta d baba-tneɣ, nekni ad nili d arraw-is. Amin. Ad nili dima akked-s. Segmi tumneḍ s Sidna Ɛisa, Kamal, tḥulfaḍ, tɛaceḍ, tḥusseḍ belli keččini tuɣal-ik-id lɛalaqa-nni gar-ak akked Sidi Ṛebbi, c'est-à-dire tella une relation, tesɛiḍ une relation personnelle akked Sidi Ṛebbi. D tidet, donc, nniɣ-ak-d zik lliɣ d win yumnen Sidna Ɛisa, mais asmi d-ikcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ si tudert-iw, zik ɛuddeɣ Ṛebbi deg igenni kan i yella. Qqareɣ-as atan kan deg igenni, nekki aql-i di lqaɛa, ulac d acu i ɣ-ibeɛden. Mais akken i qqaren, mais ar taggara, ziɣen Sidi Ṛebbi yella rrif n yal yiwen. Kra n wemdan i yellan di lqaɛa yella rrif-s. Lameɛna, lemgarda i yellan gar umdan i yumnen Sidna Ɛisa d win ur numin ara, c'est que win ur numin ara, yella Sidi Ṛebbi rrif-s, meɛna win yumnen Sidi Ṛebbi, lameɛna ma d-nniɣ Sidi Ṛebbi, win, Sidi Ṛebbi s Lmasiḥ, s Sidna Ɛisa, yella daxel n wul-is. Nekkini ass-agi Sidi Ṛebbi yella daxel n wul-iw. Ad k-d-iniɣ ayɣer i yella daxel n wul-iw. Sidna Ɛisa, ar ass-agi-nni, ma d agella, acḥal d abrid i sɛiɣ aɣbel, ad qqimeɣ ɣef tgecrar, ad ẓẓalleɣ, ad s-iniɣ a Sidi Ṛebbi, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ s lexbar amek ara xedmeɣ, anda ara rreɣ, amen-iyi a gma, acḥal d abrid i d-yefka les directions, acḥal d abrid i d-yemmel amek i ilaq ad xedmeɣ, anda ara rreɣ, anwa i d abrid i ilaq ad awiɣ. Amin. Mačči, tzemreḍ ad aɣ-d-tefkeḍ kan exemple tɛaceḍ, yeɛni, anda, asmi kan. Daɣen tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg wayen i d-tenniḍ akka tura, tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli Sidi Ṛebbi yella autour n mkul yiwen, umbeɛd ccɣel yesṭebṭub-d ɣef tewwurt n mkul yiwen. Ma yili bnadem yeldi-yas ul-is, Sidi Ṛebbi ad ikcem ar tudert-is, ad yezdeɣ di tudert-is. Akka i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Donc, est-ce que keččini tɛaceḍ akka une expérience personnelle, akka i tjerrbeḍ tazmert n Sidi Ṛebbi di tudert-ik, akka mi s-tessutreḍ? C'est-à-dire, wala tagi s wallen-iw amek tazmert n Sidi Ṛebbi. Ad ak-d-fkeɣ amedya, ad ak-d-fkeɣ un exemple. Cfiɣ aṭas, oui, ṣafi tura ɛeddan waḥed qrib 10 snin ayagi-nni. Akken kan i d-luleɣ sɛiɣ talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lliɣ d ajdid, Sidna Ɛisa yekcem deg wul-iw, Ṛṛuḥ Lqudus yekcem-iyi, yeččur-iyi d tazmert-ines. Qqleɣ mačči d Kamal n zik. Yemma d baba akked yessetma, asmi d-ffɣeɣ di lɛesker, nnan-d d acu k-yuɣen, tbeddleḍ, tfehmeḍ? Kamal i ssnen akken zik, ibeddel. Mačči d winna akk i ssnen akkenni. Alors, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ amedya, ad k-d-fkeɣ l'exemple. Zik, amek i ttmexmameɣ, neɣ amek i yumneɣ. D akken lɛebd ad d-iqerrben ɣur-i, ma d agellin ak yecceḍ-d ɣur-i, ad ccḍeɣ ɣur-s. Ulac ssmaḥ. Weɛreɣ. Weɛreɣ, ssmaḥ ula ḥedd, fehmeḍ? Akkagi giɣ, mačči ḥaca akkagi akk i gan yimdanen. Ayɣer? Xaṭer, amek ad d-tiniḍ, yal yiwen, amek ad d-tiniḍ, yezmer ad iqqel d Ṛebbi iman-is ma yehwa-yak. C'est-à-dire, yumen s wayen i ixeddem, xaṭer ẓriɣ belli kra n wayen i d-ikkan sennig Ṛebbi. Lemɣawla kan. Voilà, kra n wayen i d-ikkan sennig Ṛebbi, yezmer ad yili d Ṛebbi. Alors, bɣiɣ kan ad t-id-fkeɣ s lemɣawla, wagi d lemtel. Yiwwas yiwen ixdem-iyi ḍar. Asmi lliɣ di ddunit, lukan tili netta ixdem-iyi ḍar, netta ixdem-iyi, ma ixdem-iyi snat, nekk ad xedmeɣ rebɛa. Uqbel ad tamneḍ Sidna Ɛisa. Uqbel ad amneɣ Sidna Ɛisa. Asmi yumneɣ Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa yenna-d. Semḥ-iyi kan mi d-tenniḍ akka, asmi lliɣ di ddunit, ɣileɣ telliḍ temmuteḍ. Ala, ala. Voilà. Temmuteḍ, meḥsub. Ala. Pour ça, ad ak-d-iniɣ s tidet. S kra n les secondes kan, fakk-d leɛnaya-k. Ihi, ad d-kemmleɣ awal-agi-nni. Alors, netta ixdem-iyi ḍar, Sidna Ɛisa yenna-d, xedmet lxir i wid i wen-ixedmen ccer. Tigi mi qqaren talalit tajdidt. Aba, amdan-nni ixedmen akken ḍar, burkeɣ s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ḍar-nni akk i yi-xedmen akken, nekk rriɣ-s d lxir. Asmi cfiɣ am ass-agi, asmi d-ffɣeɣ di lɛesker, yettemxemmam fell-i, yeqqar-as, mais Kamal-nni-ines, jamais ufiɣ-d amdan akka minna. Ayɣer? Xaṭer ur d-yufi ara imdanen imasiḥiyen i yellan akka am nekkini. Wid ur numin ara s Lmasiḥ, ad d-uɣaleɣ ɣer wacu d-nniɣ zgelli, d wid yellan yemmuten. Xaṭer tudert n tidet, ḥaca ma tumneḍ s Sidna Ɛisa, ad tesɛuḍ tudert tajdiṭ, if ad tesɛuḍ assaɣen neɣ ad tesɛuḍ les relations akked Sidi Ṛebbi. Ihi, donc, sɛiɣ talalit tajdiṭ, twalaḍ am lemgarda i yellan. Deg wass-nni ẓriɣ belli yettemxemmam, ẓriɣ belli même yesteqsay ɣef Sidna Ɛisa. Donc, c'est la relation akked Sidi Ṛebbi. Ilaq bnadem ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi, ama deg yella di teswiɛin iweɛren, ama deg yella di teswiɛin ur iweɛren ara. Yefka-ak-d tazmert i wakken ad tsemḥeḍ, ɣas ixdem-ak ḍḍer, ɣas ixdem-ak ccer, ɣas ixdem-ak le mal, ɣas iḍlem-ik, keččini tsemḥeḍ-as, tburkeḍ. Tanemmirt. Tura ad nekfu tadwilt-nneɣ imi ur d-iqqim ara lweqt. Nessaram d akken newwi-d awal, ɣas akkenni ur d-nekfi ara, donc ad nkemmel di tedwilin nniḍen. Ad nekfu kan tadwilt-agi-ni s yiwen n ccna sɣur gma-tneɣ Arezqi, ad d-irfed tagiṭart-is. Ccna-agi yeqqar-d A baba-tneɣ. Ccna mačči nekk i t-ixedmen, yeɛni, akken, meɛna d atmaten dɣa i yesɛan akka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i yesɛan Sidi Ṛebbi d baba-tsen. Meɛna d awal n Sidi Ṛebbi ur s-t-id-iqqaren. A baba-tneɣ deg yigenwan, isem-ik ad yettwacekkeṛ. Ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Ili-k d agellid-nneɣ, d agellid-nneɣ. Efk-aɣ kul ass tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ. Am akken i nɛeffu wid ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, fell-aɣ ajerreb. Amin, amin, amin. Ihi, nessaram d akken tesɛeddam-d yid-neɣ lewqat igerrzen. Arezqi, tanemmirt ɣef ccna-agi yelhan, Kamal daɣenni. Nessaram d akken daɣenni ad d-nuɣal ɣer ɣur-wen, ad wen-d-nawi ajdid. Ihi, qqimet di lehna d lxir. Nessaram d akken tafat n Lmasiḥ ad ken-tbeddel ula d kenwi. Ssiwlet-as, ssutret-as imi netta yedder, yezmer ad d-iger afus ɣer ɣur-wen ad ken-isellek. Ihi, ay atmaten, nekkni seg wid yettbecciren lehna akked talwit. Neǧǧa-ken di lxir d lehna, ar tikkelt nniḍen.